Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadirin Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awliya wa masyayikh. Ya bainahum hadina zadina jadana syekh. Wa ila jami'i umadil muslimin wal muslimat. Ya Rasulullah. وجميع أئمة المجتهدين سيد المشرحين ولقضاء حوائجنا خصوصا لمقاصدنا تيسير أمورنا لفتوح قلوبنا ونفع قلوبنا ولا ما نوينا ولا كل نية صالحة لا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا حبيبنا وشفينا وأسوتنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولا jamaah para bapak ibu hadirin hadirat sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Enten beberapa cuplikan cerita ngeten. Biyen niku Kanjeng Nabi Muhammad niku nek khutbah ten mimbar ngeten niki. Niku mesti napa ngadegke berdirinya Rasulullah niku mesti menempati ondak sing ketiga niki. Jadi sampean gawe mimbar ngeten niki nggih niru mimbare Kanjeng Nabi. Ondake niku telu enten ondak-ondakan telu. Undakan yang ketiga itulah tempat berdirinya Rasulullah setiap memberikan khutbah kepada para sahabat. Dan itu ditiru kali khotib-khotib zaman sakniki sampai sakniki. Lajeng para hadirin sak mantune Kanjeng Nabi sedo wafat. Penggantine Kanjeng Nabi sinten? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar dalam rangka meneruskan tugasnya Kanjeng Nabi nggih, setiap saat nggih menyampaikan khutbah datang sahabat-sahabat yang lain. Tapi sahabat Abu Bakar niki menawi khutbah
niku mboten nate menempati undak yang ketiga. Beliau hanya berhenti pada anak tangga yang kedua, sing nomor loro tok, 1, 2. Tidak pernah sahabat Abu Bakar niku naik sampai mimbar yang sampai undak yang ketiga. Abu Bakar wafat ganti Sayyidina Umar sebagai khalifah. Sayyidina Umar setiap khutbah hanya berhenti pada anak tangga yang pertama, sing nisor dhewe niki tok. Beliau tidak pernah menginjakkan kakinya ketika berkhutbah pada anak tangga yang kedua, apalagi anak tangga yang ketiga. Beliau hanya berhenti pada undak yang pertama saja. Pertanyaannya nopo Abu Bakar kok gak gelem munggah sampai undak sing ketiga? Alasannya Abu Bakar mergo undak yang ketiga iku undake Rasulullah. Itu tempat berdirinya Rasulullah. Beliau tidak mau berdiri di tempat di mana Rasulullah menempati anak tangga itu. Semanten mugi Sayyidina Umar nek ditakoni apa kok milih no undak yang pertama tok, kok gak gelem undak yang kedua ya atau yang ketiga? Mergo undak yang kedua dan ketiga adalah undake Sayyidina Abu Bakar dan undake Rasulullah. Pun cuplikan cerita pertama. Cerita yang kedua cuplikan nggih niki. Imam Syafi'i, imam madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, imam kula sampeyan kabeh, panutan kula sampeyan kabeh di dalam melaksanakan ibadah khususnya. Kula sampeyan kabeh ibadah niki salat, poso, zakat, haji itu seluruhnya hampir menganut ajarannya Imam Syafi'i. Apa sampean nek sembahyang subuh kok adik kunut? Ya mergo Imam Syafi'i biyen ngongkon kunut nek mas sembahyang subuh dan sebagainya dan sebagainya. Nek sampean gak melok Syafi'i yo gak adik kunut. Mergo kita adalah pengikut Imam Syafi'i, maka ketika sholat subuh kita harus melaksanakan doa kunut. Sunnah muakkad, sunnah muakkadah, hukumnya sedonga kunut niku. Nek sampai gak lali gak ndonga kunut, ya kudu sujud sahwi. Sadurunge salam sampean sujud ping pindho. Mergo lali gak ndonga kunut sembahyang subuh. Niku pendapatnya Imam Syafi'i. Sama-sama imam madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nek Imam Hanafi misalnya niki mboten mensunnahkan doa kunut ketika sholat subuh. Imam Hanafi mboten nate donga kunut. Semari rokok i'tidal nggih sujud. Gak ada donga kunut. Mergo menurut Imam Syafi'i iku gak sunat iku. Gak sunat. Jadi mboten nate Imam Hanafi donga kunut niku mboten nate.
Hadirin hadirat ingkang minulya, nate Imam Syafi'i niku sowan dateng Imam Hanafi, ziarah dateng Imam Hanafi ten pondoke Imam Hanafi. Niki lak berbeda, banyak pendapat-pendapat di dalam pelaksanaan ibadah yang berbeda antara Imam Syafi'i dengan Imam Hanafi. Akeh sing gak padha. Nek zakat, nek nggone poso, nek nggone haji niku antara Imam Syafi'i karo Imam Hanafi banyak hal-hal yang tidak sama. Termasuk donga kunut niku wau. Satu hari Imam Syafi'i sowan dateng Imam Hanafi. Dateng riku pas waktu nih sholat subuh. Untuk menghormati Imam Syafi'i sebagai tamunya Imam Hanafi, Imam Hanafi mempersilahkan Imam Syafi'i untuk ngimami sholat subuh nuk masjidnya Imam Hanafi. Nah, biasa tuan rumah niku biasanya untuk menghormati tamune sing biasa ngimami Imam Hanafi, mergo ana tamu Imam Syafi'i, dipersilahkanlah Imam Syafi'i untuk ngimami sholat subuh. Dan Imam Syafi'i mboten saged nolak. Akhirnya jadilah Imam Syafi'i imam sholat subuh di masjidnya Imam Hanafi. Makmume nggih santri-santrine Imam Hanafi sedaya. Nah, pada saat itulah Imam Syafi'i menghadapi problem. Problemnya napa? Ini sholat subuh. Menurut Imam Syafi'i sholat subuh itu harus kunut. Tapi ini di rumahnya, di masjidnya Imam Hanafi. Imam Hanafi itu tidak mengharuskan doa kunut pada sholat subuh. Ya apa ini? Apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i kemudian adalah Imam Syafi'i ngimami sholat subuh nuk masjidnya Imam Hanafi tanpa doa kunut. Imam Syafi'i gak atik ndonga kunut. Padahal doa kunut iki menurut pendapat Imam Syafi'i ya apa donga kunut itu harus ketika sholat subuh. Tapi sekali itu Imam Syafi'i tidak melakukan pendapatnya sendiri, tidak melaksanakan pendapatnya sendiri karena beliau sedang sholat subuh di tempatnya, di masjidnya imam yang tidak mengharuskan doa kunut dalam sholat subuh. Mergo napa Imam Syafi'i kok gak ngelakoni pendapatnya dhewe? Nggih mergo niku mergo dekne piyambake sholat subuh nuk nggone Imam Hanafi yang tidak mengharuskan sholat doa kunut di dalam sholat subuh. Cerita yang kedua, malih cerita yang ketiga. Cerita yang ketiga niki tidak jauh-jauh. Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Hasyim Asy'ari niku semerap sedaya sampean misal. Pendiri Nahdlatul Ulama, pendiri NU, pendiri pesantren Tebuireng Jombang, pahlawan nasional dan sebagainya, kiai besar, kiai sak tanah Jawa, sak Indonesia niki kabeh biyen berguru nang Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Hasyim Asy'ari niku ternyata nggadhahi pendapat bahwa napa nabu beduk, nabu kentongan nuk masjid
iku gak oleh. Kiai Hasyim Asy'ari itu tidak membolehkan di masjid, di musola dilanggar-langgar ana beduke karo kentongane. Sing fungsine kanggo napa ditabuh kanggo menandai datangnya waktu sholat. Ngaji sampean ana beduke iki. Ana. Iya. Iku menurut Kiai Hasyim Asy'ari kok oleh. Apa kok gak oleh? Iku nyerupai rituale orang-orang Hindu non muslim. Mulane Imam Kiai Hasyim Asy'ari gak gelem, gak setuju. Tapi Kiai Fakih Mas Kumambang Gresik dukun niku ngolehno gak apa-apa, nabuh beduk, nabuh kentongan untuk sebagai tanda manjingnya waktu itu tidak bertentangan dengan syariat agama, silahkan, tidak apa-apa. Artinya apa? Pendapat Kiai Hasyim Asy'ari kali Kiai Fakih Mas Kumambang tidak sama, bertentangan. Kiai Hasyim gak ngolehi, Kiai Fakih mempersilahkan, gak apa-apa. Hadirin ingkang minulya, satu hari, satu ketika, satu saat Kiai Fakih Mas Kumambang niki ngaturi Kiai Hasyim Asy'ari untuk ngisi ceramah, ngisi pengajian teng Gresik, ten dukun ten Mas Kumambang riko. Kiai Fakih Mas Kumambang mengadakan pengajian, menghadirkan Kiai Hasyim Asy'ari untuk memberikan ceramah. Duniku oleh Kiai Fakih mengumumkan kepada warga Kota Gresik, terutama warga masyarakat sepanjang jalan yang akan dilalui oleh Kiai Hasyim dari Jombang sampai ke Dukun, pokoknya dalan sing diliwati Mbah Hasyim, musola masjid sing nuk dalan kono, beduk lan kentongan harus diturunkan semua. Masjid musola sing ana beduke, ana kentongane sing dilewati karo Mbah Hasyim teko Jombang nang Gresik harus didono kabeh. Aja sampe Mbah Hasyim weruh ketok ana masjid musola sing ana beduke lan ana kentongane. Sampai kapan? Nggih sampai engko Mbah Hasyim kondur nang Jombang, silahkan dipasang lagi kentongan dan beduknya. Niku zaman semonten. Apa Kiai Fakih kok memerintahkan masyarakat menurunkan semua beduk dan kentongan di masjid-masjid dan musala-musala? Karena padahal menurut piyambake mboten napa-napa. Jarine gak apa-apa menurut Kiai Fakih. Lah pokok andek dikongkon ngedono. Mergo ana Kiai Hasyim angkate liwat. Itu cerita yang ketiga. Tasih enten kata malih tapi tiga niku mawon. Pertanyaane apa saiki? Apa sahabat Abu Bakar kok gak gelem munggah nang ondak yang ketiga setiap khutbah di mimbar? Apa Sayyidina Umar tidak pernah mau menginjakkan kakinya di anak tangga yang kedua, apalagi yang ketiga setiap kali berkhutbah di mimbar? Napa Imam Syafi'i kok gak andek ndonga kunut, padahal menurut pendapat Imam Syafi'i salat subuh iku kudu ndonga kunut.
Niku wau apa Abu Bakar, Umar kok gak gelem munggah nang undak ketiga, padahal Kanjeng Nabi nek khutbah iku nang undak ketiga. Nabi khutbah nang undak ketiga niku berarti sunnah Rasulullah. Niku sunnahnya Kanjeng Nabi. Menurut Kanjeng Nabi nek khutbah iku kudu nang nggone undak yang ketiga. Iku sunnah Rasulullah, sunnah fi'liyah. Tapi Abu Bakar kalau Umar kok gak gelem. Donga kunut iku sunnah muakkadah, harus dilaksanakan menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i dhewe gak donga kunut nalika salat subuh. Satu saat waktu niku. Kiai Fakih iku ngolehno beduk kentongan nok masjid nok musala, dan itu tidak bertentangan dengan syariat agama. Apa waktu itu kok masyarakat dikongkon ngedunno beduk lan kentongan di semua masjid dan musala? Pertanyaan sing kathah niku wau jawabe mek siji. Napa jawabane? Mereka ingin menghormati dan menghargai orang lain yang pantas dihormati. Abu Bakar gak gelem munggah nang undak ketiga mergo menghormati Kanjeng Nabi. Iku tempati Kanjeng Nabi, aku gak pantes munggah nang kono. Umar tidak mau menaik ke anak tangga yang kedua ketika mergo menghormati Abu Bakar. Undak yang kedua dan ketiga itu undake Kanjeng Nabi karo undake Sayyidina Abu Bakar. Aku mau demi menghormati dan menghargai Sayyidina Abu Bakar dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menghormati dan menghargai orang lain. Imam Syafi'i nopo kok gak gelem ndonga kunut waktu iku nalika ngimami salat subuh, padahal itu adalah prinsipnya sendiri. Iku pendapatnya dhewe yang dibela mati-matian dengan segala hujah dan dalilnya. Tapi apa kok waktu iku gak ndonga kunut salat subuh? Mergo Imam Syafi'i kepingin menghormati keberadaan Imam Hanafi di mana beliau salat di tempatnya Imam Hanafi. Mergo Imam Syafi'i kepingin menghormati Imam Hanafi. Direwangi meninggalkan prinsipnya sendiri untuk menghormati orang lain. Sami kalih Kiai Fakih. Wong jare Kiai Fakih iku kentongan karo nggone beduk iku gak apa-apa kok. Lah apa kok sampai wong-wong dikongkon ngedunno kabeh? Mergo kepingin menghormati Mbah Hasyim Asy'ari yang waktu itu berkunjung ke Gresik, sementara menurut Hasyim Asy'ari kentongan dan beduk itu tidak boleh. Menghormati pendapatnya Mbah Hasyim, hanya untuk menghormati pendapatnya Mbah Hasyim direwangi karo Kiai Fakih untuk memerintahkan semua masyarakat menurunkan beduk dan kentongan yang itu justru bertentangan dengan pendapatnya sendiri. Hadirin ingkang minulya, cerita telu niki wau dan kenapa itu terjadi niki memberikan pelajaran dumateng kula sampeyan kabeh. Pelajaran napa? Kaya ngono wong-wong biyen, tiang-tiang soleh biyen, sahabat-sahabat, imam-imam kita, ulama-ulama, kiai-kiai kita di dalam menjunjung tinggi akhlak yang mulia. Kaya ngono apike akhlake para sahabat biyen, para imam-imam biyen, para ulama-ulama biyen. Dalam rangka menghormati orang lain saja mereka siap dan bersedia meninggalkan prinsipnya masing-masing.
gak ngotot, hanya untuk memberikan penghormatan kepada orang lain. Niki saking saene akhlake para sahabat, para imam, para kiai-kiai biyen. Agama niku mestine nggih ngoten. Beragama, berislam itu ya seharusnya seperti itu. Menomorsatukan akhlak dibanding yang lain, termasuk prinsipnya sendiri harus ditinggalkan kalau itu demi melaksanakan akhlak yang mulia. Niku prinsip niku. Model beragama sing koyok ngeten niki akhir-akhir niki kathah yang meninggalkan. Zaman sakniki, zaman akhir niki pun kathah tiang-tiang masih beragama, masih berislam, tidak mendahulukan akhlak tapi menomorssekiankan akhlak. Akhlak niku pun mboten penting. Kathah tiang yang lebih mementingkan ilmu dan kecerdasan dibanding akhlak. Kathah tiang yang lebih mengutamakan hukum timbang akhlak. Padahal tuntunan agama tidak seperti itu, seperti yang dituntunkan oleh sahabat Abu Bakar niku. Khutbah nek dhuwur dhewe iku sunnah, iku hukume sunnah. Mergo iku sunnah Rasulullah, tapi itu tidak dilaksanakan oleh Abu Bakar demi penghormatan kepada orang lain, nggih niku kepada Kanjeng Nabi. Begitu pula Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Kiai Hasyim, Kiai Fakih niku. Pendapat ya pendapat, prinsip ya prinsip, tapi akhlak harus didahulukan. Akhlak harus dinomorsatukan. Niku agama. Pancene tujuane agama Kanjeng Nabi diutus kali Gusti Allah datang kula sampean kabeh niki kanggo napa sih? Untuk apa? Kanjeng Nabi piyambak dawuh buistu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus Gusti Allah nang kon kabeh iki hanya satu tujuannya. Apa? Menyempurnakan budi pekerti yang mulia, menyempurnakan akhlak yang mulia, menomorsatukan akhlak dan etika yang baik. Niku tujuannya Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah dan alam dunya niki nyempurnakno akhlak. Dene ibadah, sholat, puasa dan sebagainya itu adalah syariat. Itu adalah hukum-hukum, itu adalah ibadah-ibadah yang tujuan akhirnya adalah memperbaiki akhlaki menungso, memperbaiki akhlaki masyarakat. Tapi saat ini sing kathah mboten, sing kathah tapi gitu, sing enggih nggih kathah. Banyak orang yang kemudian misalnya sing penting iku anak di sekolahno iku cek pinter, cek cerdas, cek ngerti sembarang kalir, akhirnya napa sing dipentingno, sing dipenno niku belajar ilmu sing macem-macem, sementara akhlake gak direken. Niku kathah sakniki. Gak dididik akhlak, gak dididik tata krama, gak dididik budi pekerti, tapi otaknya saja yang diisi dengan macam-macam ilmu pengetahuan sampai bocah iki pinter. Apa yang terjadi kemudian? Bocah dadi pinter tapi akhlake gak ono. Kathah sakniki kita saksikan di tengah-tengah masyarakat kita. Nuk sekolahan juara kelas, ranking, pinter matematika, pinter biologi, pinter fisika, pinter bahasa Inggris, pinter.
tapi karo wong tua gak sopan, karo gurune gak menghormati, karo koncone gak rukun, nek numpak sepeda ugal-ugalan nuk dalan, tawuran sok koncone, padahal nuk sekolahane juara kelas, matematika 100, bahasa Inggrisnya 100, tapi kena apa kok arek iki karo wong tua gak hormat, gak sopan santun. Niki mergo piyambake hanya diberikan ilmu-ilmu saja, otak dan akalnya saja yang dibina, tapi akhlak dan hatinya tidak dibina, tidak dibangun akhlak yang baik. Dadine anak nggih sing ngoten niku. Niku contoh nih akibat dari tidak mementingkan akhlak dan budi pekerti. Enten tiyang nggih ahli ibadah ketoke tampilane luar biasa, ahli pidato, ahli ceramah, sepertinya ilmu agamanya juga tinggi, ahli sholat, ahli sujud, sampai batu ireng, enten morak-marik serbanan jobahan. Tapi ketika ceramah, ketika pidato, ketika memberi pengajian, senengane ngelokno wong, mencaci maki orang, ngafir-ngafirno wong podo Islami, bid'ah no koncone. Ini apa artinya? Artinya mereka hanya mementingkan ibadah ritualnya, mereka hanya mementingkan ilmu-ilmu yang lain, tapi tidak memperhatikan akhlak dan budi pekertinya. Ini cara beragama ingkang salah para hadirin sedaya. Cara beragama yang benar adalah harus menomorsatukan akhlak dan budi pekerti. Mulane biyen sampean seeling mungkin enten dawuhe Mbah Maimun niku, akeh wong pinter tapi ora bener. Dadi wong sing bener senajan ora pinter. Luwe apik dadi wong bener ora pinter timbangane dadi wong pinter tapi ora bener. Lak ngoten dawuhe Mbah Maimun niku. Luwe apik dadi wong sing bener, artinya wong sing akhlaki apik senajan gak pinter gak apa-apa, tapi nek akhlaki apik niku luwih manfaat ten masyarakat. Ojo dadi wong pinter tuh S2 S3 tapi akhlake gak bener, niki lebih membahayakan, tidak ada manfaatnya bagi masyarakat. Minterno wong bener iku luwih gampang timbangane benerno wong pinter, jare Mbah Maimun. Minterno wong bener iku luwih gampang timbangane benerno wong sing pinter. Wong sing wis pinter niku dituturi angel punan, mergo wis rumangsa pinter. Wis gak kena dituturi, kon salah gak, kon gak bener gak, aku wis bener, mergo pinter, dituturi gak kena. Tapi nek minterno wong sing bener kaya kula sampean kabeh niki lah gak pinter. Tapi insya Allah bener. Lu minterno wong kaya kula sampean kabeh niki luwih gampang. Niku para hadirin sedaya, akeh wong pinter tapi gak bener. Ojo dadi wong pinter tapi gak bener, dadi wong sing bener senajan gak pinter. Mergo benerno wong pinter iku luwih gampang timbangane minterno wong sing
Mbok sampean hafalno niku nggih. Hafalno. Dadi wong sing bener senajan ora pinter. Aja dadi wong pinter tapi gak bener. Luwe apik dadi wong bener timbang senajan gak pinter timbangane dadi wong pinter tapi ora bener. Mergo napa? Benerno wong pinter, minterno wong bener iku luwe gampang timbangane benerno wong pinter. Niku tiyang sing mementingkan akhlak di dalam beragama, dalam melaksanakan agama. Kanjeng Nabi niku contoh yang paling paling sae di dalam kula sampean kabeh melaksanakan akhlak-akhlak ingkang sae. Para hadirin ingkang minulya, pengajian injing niki niku mawon. Dadi monggo kula sampean kabeh mendidik diri, mendidik keluarga, mendidik anak-anak putu-putu kula sampean kabeh, pentingkan akhlak, pentingkan tata krama lan budi pekerti. Kaya wong-wong tua kula sampean kabeh biyen lah. Wong tua kula sampean kabeh biyen kan ndidike kula sampean kabeh kan akhlake. Kula biyen zaman sekolah niku. Zaman sekolah. Wani ta murid niku lungguh ten kursine guru ngenten mosok wani piye. Mboten wani, padha karo Abu Bakar moh ngadeg nok nggone tempate Kanjeng Nabi. Apa menghormati guru. Menghormati guru. Iku kursine guru iku. Aja dilungguhi. Murid sakniki dasune. Gurune dijaluki rokok. Murid biyen niku ana guru liwat ngoten minggir kabeh. Minggir kabeh. Sakniki wis gak karu-karuan. Ini karena akhlaknya yang merosot. Pintere pinter, arek-arek saiki pinter-pinter. Nikilah para hadirin sedaya ingkang minulya yang harus menjadi perhatian kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tetep dipun naungi dening Gusti Allah, hidayah, inayah dan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken manfaat kangge kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna mimma jahilna wa 'allimna bima yanfa'una waftah lana abwaaba rahmatik wa 'allimna asrar hikmatika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.